Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 8 tarík Septembor 2025, cómbar. Duniya bórot asé dé tamám Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja hoikkán beci zoruri hóbor. Ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, aijja hoddin lóti ede Arkanot asé dé zalem terrorist Mog bagir midiya ókkolor mazé ekkán hóbororé bar bar hoóat asé. Hóbor yían óilde Mongdur uttore ar bordarot ar Mongdur townor atrafor mazé ehón ehón Rohingyar freedom fighter ar Rohingyattu asé dé oinno hátiyaror dhai ókkol loi Mog bagi loiyaré zaga zaga larái mukabela ókkol ór hén hoi Mog bagir midiya ókkolor mazé lekát asé. Yían edda hottú beci zoruri hotá dé, taarif kabeliyot ducmonor mukóttu fúnon yían apna zagat. Mogor ehón zibá Mog bagiye kel kélar ibá uggúa edda hottú siyasi kéla ar edda hottú Bormar mazé ehón ehón soledde hálotor uore ar duniya bórot soledde hálotor uore nizor uzu mail goráibálla bóliyaré siyasi kel kéladde. Aró hoódde ehón ehón ziín Mongdur uttore zaga zaga larái mukabela ókkol Mog bagir adde Rohingyar freedom fighteror dormiyanot soler iínolla bóliyaré ehón ekkere hálot beci nazuk ar manúic ókkol yíanor mazé security safety lla bóliyaré beca beci sintat hén hoiyó lekédde asé. Yárfore aró Mongdur uttore relway cóngot goto 2 din age main bum fuñçaiyaré endilla Mogor moóni ezzon ziín gunza tule dé, kiáñra tule dé endilla hálak óiye. Yárfore zaga zaga aró ehón hálatoré bigaçibálla bóliyaré beci dhoilla Mog bagir midiya ókkoloré estemal goríyaré híinoré siyasi kel hísafe kélar, ziínoré Rohingyaye ehóno buzí nofarér. Endilla onlainor mazé kessú post ókkol, endilla hóbor ókkol lekédde asé Rohingyar torfóttu yó, ziín social midiyar mazé, folna zagar mazé añára endilla goijjí, folna zagar mazé ondilla goijjí, hén hoiyaré híinoré loiyaré ehón Mog bagiye kafi beci faida tuler. Zendilla goto hoddin age zibá Human Rights Watch or mazé Mog bagiye report diyé, ibár mazé hodún 2024ot Mongdu Busdongor mazé héndilla hodún golot manúic ókkole kel kélail dé híinoré ehón zinda dolil gobá hísafe duniyar muúntu hás gorí UN or mazé pec goijjé, ziínor héndilla sirif baár kúle asór ódde noó, bútore yó beca beci asór ókkol ór. Relway cóngot ziyán hoikkán gór asé, mamela híanoré baza diyaré ehón Mog bagiye gór híinoré yó farattú tulí diyaré oinno mikká lorai der. Ehón hétolla ze honókkán ham goríbar agottú 10 bar báfonnan beci zorurot dé, hás gorí anjam ki óibo dé híanor uore. Yárbaade arekkán beci zoruri hóbor, Mongdur townot 2 lombor rekuwar mazé ziín kessú Rohingyar gór ókkol accíl, ziín beci beci tuáñgor maincór, háibai maincór gór duar ókkol, zetará 2024ot e zalem terrorist Mog bagiye Rohingya ókkolor uore Mongdu Busdongot kotole am goijjé héette kessú manúic endilla Bangladecót aigiyé goi ar kessú manúic Rengunor uzu giyé goi. Ehón aijja takriban hoiddin lóti óiye dé sirif Rohingya ókkolor gór duar duandara iín lutmat gorí báñgi súri lizar goi dé Mog bagiye ar Mog zatiye. Ar iín gorédde Mog bagiye banai diyé dé ULA r komitir mazé zimma ada gorédde Muhammad Nur bin Dil Muhammad, híte hítar hókumot zoriya héndilla hálot ókkol Mog bagiye gorér. Ar hás gorí ziín kimoti sóru saman ókkol asé górot duanot, iínoré tulí lizar goi. Héndilla faralla zimmadar banaiyé dé Muhammad Nure. Yar ek mac anik age yó ziín Rohingya ókkolor gór duar ókkol 2 lombor rekuwat asé, iínoré Mog bagiye lutmat goríballa bóliyaré kucíc ókkol goijjíl, mogor yíanor mazé íte ruikké. Ehón arekbar ódode híte íinoré lutmat goríballa Mog bagir fúañti miliyaré foila yó ódode Mog bagiye rukkíl dé. Ar endilla mamela oinno oinno townor rekuwa ókkolor mazé nogorér, sirif 2 lombor rekuwar mazé. Maincé buzédde iín, e zibá Mog bagiye banaiyé dé farar zimmadar Muhammad Nur asé, ítar zoriya e ham iín ór hén hoiyó farar elakar maincé report diyé dé yían Mongdu Daily Newsot leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, AJ Alom Traders Mog bagi ehón hás gorí Mongdu Busdongot kessú Ruáingga ókkol asé, hítara ehón ehón solti filti ar cisbis monga óne, no milone, bout dhilla dukkót perecanor mazé asé. Yárbaade yó kessú kétibari ókkol goré, ehón kétibari híin Mog bagiye eddá hottú Mog bagiye hátiyaror bol loi lutmat gorí nizar goi. Ar eddá hottú Mog bagiye ódede Mog ókkol lagai diyaré hítarar ataiyó lutmat goríyaré niza far. Iín óilde Mongdu townor uttor dhá hottú asé dé, hás gorí ziyán Ombala Moppara asé, hé Mopparar Mog ókkole. Ziín elakar mazé Ruáingga ókkol asé, hítara hás gorí Mog bagir bol loiyaré 2016-17ot ar 2024or mazé ziín Mongdur townor elakattú ar farar atrafottú Ruáingga ókkol hijrot gorí Bangladecót aigiyé goi, oinno oinno zagar mazé giyé goi. Hítarar tamam cis ehón lutmat gorí Moge lizar goi. Yárfore ziín ziín ehón Ruáingga ókkol asé, ítara ze ham e hátkana goríyaré sole, é ham híinoré yó goittó noder, eddá hottú goríbolla ijazot de, ar eddá hottú aiyaré dóri nizai, noóile maradóra goré, ar dhoilla bodhoilla ilzam diyaré kidnap gorí fele. Zendilla ziín doriyar mazé hálor mazé mas saádde asé, hítarattú ijazot loi Mog bagiye zendilla hókum de héndilla torika loi aái baade yó mone zendilla hoó héndilla goríyaré lasottú beca beci zai zulum ókkol ehón aijja hoddin lóti óiye dé, hás gorí Mongdu Busdongot kessú Ruáingga ókkol asé dé hítarar uore AJ Alom Traders Mog bagiye gorédde yían elakar report zana giyé. Hétolla duniyar boro boro kaid ókkole hoiyé dé, ó hátiyar wala manúic ubattú duniyar mazé toór nan honó hók nai dé ze bonduk wala ye nizor koumor uore bonduk íba estemal gorá foijjé. Motlob, añára onorá Ruáinggar somajor bútore yó bicí deri lóti e hálot yián ódde. Nizor pawaroré, hás gorí nizor koumor uore estemal goríbolla bóliyaré ziín pawar ókkol hásil gorá foré, híin hásil goré dé. Niyot ó héndilla, moksod ó héndilla, lasottú aiyaré añára onorá Ruáingga koumor hásiyot eddúr dé. Honókke áñçi zabar cómot de ekkán dhebalor mazé holom niyalaiyaré lekí diyé dé, e dhebal yiánor mazé lekónnan mana hén hoói. Motlob, Ruáingga koumor bútore endilla hodún coksiyot manúic ókkol asé, ziín bicí nami dami mochhúr bonibólla bóliyaré endilla hodún hórkot goré. Ziyán ar zonoré mana goré híyan nize bicí goré, ar ziyán ar zonoré goríbolla hídayot de híyan nize ek fúçi yó nogoré. Hétolla ze honókkan hotá hoití age zorur báfi soónsa, zendilla lofzor taakot eddúr de, ekkíni gorí ekbar háñ hoónor mazé duniyar hálot bodoli zagói, ar ekbar ná hoónor mazé duniyar hálot bodoli zagói. Hétolla ze honókkan cisor bicí murottú durottú báfon sa, murottú durottú báfe de óile híyan fáisalat zati muckil ói zagói, sóiyi adde golot sámne nozorot aiyé. Zoldi fáisala gorónor mazé bicí bicí nuksan ókkol asé, zendilla onorár Ruáingga koumor somajor bútore fottek zonottú adot fori giyé goi de, honókkan cis fúinna nóoti yíanor fáisala, dikká nóoti híyanor fáisala de féle. Hétolla zuban hoóde híyan engoríyaré héfazot goríyo, ziyán taallukat, tamam tuáñr kabeliyot iín beggúlun oujud moujud táibolla bóliyaré zubanoré sóon lononnan. Maincór boro kabeliyot. Fúnoiya buzóiya Ruáingga báibinain beggúnoré assalamu alaikum.